Wekyana! Nakwata kanswera ente ezo! Bakuru batayibondaho. Nga nga abantu nibabiiha. Abantu nibabiiha. Nindeeba shi abakugamba ngu ngu omukazi anuzire, ngu omukazi anuzire, ngu anuzire. Omukazi takusinga ekikwizo kunura oku nakire ekikwizo kinuzire. Omukazi takubaasa kunura kusinga ekikwizo. Abantu nibaba batarikubaasa kukiikiriza ekyo. Kyakabare, Kyakabare oriyo nogamba ki? Kyakabare, oriyo nogamba ki kandi ebi byo oriyo norya ki? Eki n'ekikwizo. Hati oriyo nogamba ki? Naanye nte ekikwizo kinuzire, nte ekikwizo kinuzire. Noyemerera okwata ekikaijo n'ekikaijo eki naga ahansi, naga ahansi, teeka ahansi. Kiheho naga kuriya. Oriyo nokwata ekikaijo eki noza kukirenga naba yemerera aha manya noza noza kukinganisa n'abakazi baitu. Nimuhurira imwe Ruhanga ngu ekikaijo kinuzire kukira omukazi. Omukazi ou tujugire ente omuntu ojuga ente zaawe ente ente 20 garra ahaiguru ojuga ente zingahi. Obanze oryeho oreebe. Teeka hariya ente ekicuba. Kiteeke aho. Mbwenu kuruga eri izooba owangye tagarukayo. Reeba shorora aho oti ogarukye. Ogarukye ahu oraabe noogaruka oti okwate omuhanda oti ogyende. Eki kya togaruka aha murimo gwangye. Irooko otoire nonjo kinagye kinagye mbwenu otakaija n'okuki otakaija kinagye aho. Otakaija n'okugambira abandi bakaija bakagwitsa akagwa aho. Obuhame obukwemerera akaza kungira ngu ngu ekikaishani nikita omukazi. Ai bambi ngu nikirizire kukira hoona hoona buzima omukazi nk'omukazi wangye aha haine haine ekirikumukira. Omukazi we naatwairemu ente ze ingahi ingahi kuhika omu kitabo aho nkahurira ngu ente zangye imushemereire. Nkunkwataho ati ego tsweite ego tsweite. Ai bambi ndakamuhana mbwenu.